Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Республикӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ кусынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Ахуыртӕм йӕ хъус дардта паддзахады сӕргълӕууӕг. Арӕзтады министрад ӕхсӕнады рӕгъмӕ рахаста хиды эскизтӕ. Ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн объекты официалон паспорт. Телепроект «Дзырды финалисттӕ-йы дыууӕ систы цӕгатирыстойнаг конкурс «Ирон ӕвзаджы уӕлахиздзаутӕ». Куыст цӕуы уӕлвӕткон уавӕрты ирвӕзынгӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл паддзахадон университеты базӕйыл уагъд ӕрцыдысты ахуыртӕ. Ирвӕзынгӕнджыты архайдмӕ йӕ хъус дардта президент Гаглойты Алан. Ахуырты фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы ӕрмӕг. Дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ та ныр фыццаг хатт Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ауагъта масштабон тренировкӕгӕнӕн ахуыртӕ. Паддзахадон университеты бӕстыхайы равдыст ӕрцыдысты уӕлвӕткон уавӕр аиуварс кӕныны фӕдыл эффективон архайд ӕмӕ фадӕттӕ. Ахуырты хайад райстой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады техникӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕдӕппӕтӕй 40 адӕймаджы онг. Тренировкӕгӕнӕн ахуыртӕм сӕ хъус дардтой президент Гаглойты Алан ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим. Сценаримӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕн корпусы къӕлидоры хъахъхъӕнджытӕ ссардтой зӕрдӕхсайгӕ тыхтон ӕддийӕ бакӕсгӕ тӕссаг предметы хуызӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕвӕстиатӕй рахастӕуыд фӕндон ӕппӕт уавӕртӕ рабӕрӕг кӕныны размӕ уал эвакуаци саразын. Адӕмы сэвакуаци кӕнын бантыст хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ архайдтой цырд ӕмӕ арӕхстджынӕй. Как говорится, нету предела совершенству. Есть к чему еще стремиться, но задачи учения, по-моему, не по-моему, а достигнуты. Взаимодействие с персоналом и с руководством ЮГУ вы, наверное, тоже заметили, что взаимодействие было. И особо хочу я отметить руководство нашего университета за их ответственное отношение к безопасности своих как сотрудников, так и своих учащихся. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссӕнгӕнӕн ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйттӕ сыххӕст кодтой аварион ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ. Масштабон ахуырты хайад райстой ӕхсӕзиуӕджы сӕрмагонд техникӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ хъуамӕ ссардтаиккой рӕмудзӕг ӕрмӕг ӕмӕ зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын. Задачи данного учения были это отработка правил взаимодействия персонала ЙОГУ с пожарно-спасательными подразделениями, также отработка методов ведения работ в зоне чрезвычайных ситуаций и отработка взаимодействия с другими структурами, как силовыми, так и другими структурами Республики Южная Осетия. А также были показаны наиболее эффективные методы проведения аварийно-спасательных работ. Тренировкӕгӕнӕн ахуыртӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ирвӕзынгӕнӕн ведомствойы кусджытӕн уӕлвӕткон уавӕры рӕстӕджы сӕ раст ӕмӕ арӕхстджын ӕмархайды тыххӕй ӕмӕ министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй хуыздӕр ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ сапертӕ бавдыст ӕрцӕуой хорзӕхтӕ. Се хӕсвӕрд ӕрцыдис. Се фарста уыцы фарста скъуыддзаг кодтат. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр хъӕуын байдайы аразын. Фӕлӕ Хуыцау бахизӕд сагӕй дӕр ахӕм фыдбылызтӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕуа. Сӕттӕ сӕм кӕй хъуамӕ уӕм, уый алчидӕр ӕмбары ӕмӕ сӕм сӕттӕ кӕй стут, уый дӕр мӕ нӕ федта. Алкӕмӕн дӕр иу хатт дӕр ма стыр бузныг мӕ Ибрагим Олимбегович. Шолдӕр кусӕгы ӕвӕццӕгӕн уӕхӕдӕг дӕр схорзӕх кӕнут мӕджы, мӕнмӕ дӕр представление ӕрбарвитут. Гассеты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, министрады къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кусдзӕн ирвӕзынгӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад ауагъта тымбыл фынг, цыран равдыстой Цхинвалы арӕзтцӕуӕг хиды эскизтӕ. Ныр дзырд цыд объекты ӕддаг хуызыл. Эскизтӕ бацӕттӕ кӕныныл куыстой нывгӕнджытӕ, историктӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Арӕзтады министрад раразмӕ кодта хиды арӕзтады фӕдыл эскизтӕ. Хиды ӕддаг бакасты проект сфидар кӕныны нысанӕн Национ библиотекӕйы ӕрӕмбырд сты ӕхсӕнады интеллигенци, аивады, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Елдзарты Константин ӕрдзырдта хиды арӕзтады ӕмгъуыды ӕмӕ куыстыты темпты фӕдыл. Арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ныры рӕстӕджы ис чысыл техникон проблемӕтӕ, кӕцытӕ къуылымпы кӕнынц арӕзтадон процесс. На территории Российской Федерации есть несколько таких автомобилей, которые имеют рулевые на каждой оси, скажем, там и сзади рулевые, эти, и может быть есть возможность доставить сюда новую буровую, современную, мощную, которая будет работать гораздо быстрее. Сейчас это находится на стадии согласования. Вроде машину нашли, сейчас определяются возможность проезда через таможню. Если все-таки все получается, специалисты вроде визуально посмотрели, сказали, что их машина сможет там повернуть. И этот вопрос, если решится, то все значительно ускорится. И с новым оборудованием мы, я думаю, что сроки еще более сократим. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ хиды проект сфидаргонд ӕрцыд, баззад ма йӕ ӕддаг бакаст цахӕм уыдзӕн, уый бабӕлвырд кӕнын. Фарста скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы хайад исынц нывгӕнджытӕ дӕр. Уыдон дӕр раразмӕ кодтой хъуыдытӕ. Арӕзтады министрад ӕдӕппӕтӕй раразмӕ кодта ӕхсӕз варианты. Вариант номер 4. Это преимущественно мы склоняемся именно к варианту номер 4, потому что он сочетает и молодежную тенденцию ввиду того, что арка является не полукругом, как во всех остальных вариантах. Это изюминка создает вид того, что это новый мост, новое проектирование, новые взгляды на данное сооружение. При этом учитывается кладка под камень, которая создает старину и вписывается во внешний облик района. И также присутствуют орнаменты тоже осетинского эпоса. Елдзарты Константин ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт эскизтӕ дӕр хиды архитектурӕ ӕвдыст цӕуы стилмӕ гӕсгӕ фӕдыздӕхӕнты, ома декоративон элементты фӕрцы ӕвдыст ӕрцӕудзысты национ культурӕйы хицӕндзинӕдтӕ. Арӕзтады проектмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн хидмӕ ӕввахс территори дӕр. Раразмӕгонд ма ӕрцыд хъуыды хиды территорийыл рухсытимӕ ӕхсӕрдзӕн саразыны фӕдыл дӕр. Дзырд ма цыд хиды бынты цӕуӕг инженерон хызӕгты фарсты фӕдыл дӕр. Елдзарты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн уыдон се ппӕт дӕр хӕлд ӕрцыдысты. Все линии переподключены уже Фаллаг Форсай. Через... Да, газ, вода проходит сейчас по новому мосту, и труба, которая была на старом мосту, она была уже демонтирована, там никаких подключений нету. Газ проходит по стене парка, вода проходит Уанаты Дунайшавы, поэтому больше нет необходимости перекидывать воду с этого берега на тот берег. Хиды арӕзтады рӕстӕджы нӕ бахъыгдард уыдзӕн ӕввахс ӕм цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдонӕй иу дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой хиды дыууӕ фарсы панелтӕй цы канализацийы хӕтӕлтӕ цӕуынц, уыдон фӕдыл дӕр. Мост йӕхӕдӕг ныффыста. А это все, то, что там так останется, он же видны нечистоты, ну, стена нахана иду норози С той стороны, с северной. Мӕнӕ ардыги, западой. Ну, в смысле, от Со стороны церкви, не? О, да. А вот это как-то не будет предусматриваться или который рост на Правильно, молодежка стена как-то. По 12 метров от моста в обе стороны стены будут благоустроены. То есть то, что вы сейчас говорите под молодежкой, эта часть будет благоустроена. И помимо этого будут восстанавливаться водопадное сооружение на пешеход, под пешеходным мостом гранитное. Оно тоже будет восстановлено в рамках этого проекта. Проектмӕ гӕсгӕ хид афӕтӕндӕр кӕндзысты 2 метры, фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн тротуарон хай дӕр. Иумиаг сисгӕ хиды фӕтӕн уыдзӕн 11 метры. Журналисттӕ цымыдис кодтой, куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уымӕ дӕр. Тем не менее, сроки остаются в силе, как даже более того, то есть нам гарантируют там 1,5 года завершения, а не 2, как изначально было запланировано. Но мы надеемся, что в январе по нему уже, хоть и неофициально, но ездить можно будет. Тымбыл фынджы фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ фылдӕр схъӕлӕс кодтой цыппӕрӕм варианты фӕдыл рухсыты ӕмӕ цӕджындзты фӕдыл ма йӕм чысыл ивындзинӕдтӕ бахӕсгӕ. Бирӕты зӕрдӕмӕ ма фӕцыд хидмӕ бахизӕнты статуӕтӕ сӕвӕрыны фӕдыл нывгӕнджыты цӕдис цы хъуыды раразмӕ кодта, уый дӕр. Уыдон, в принципе, не чтобы там Сымах сӕхӕдӕг скифский тематы саразын, скифские войны, короче, ахӕм цыдӕр. В общем, ну, художественный. Какими-то фигурами улучшить. Тымбыл фынджы куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт уӕлӕмхасӕй бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ хынцгӕ, арӕзт ӕрцӕудзӕн объекты паспорт, кӕцы ӕввахс рӕстӕджы рахаст ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнады размӕ. Плитиана Чихойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджытӕ идӕдзтӕн ӕмӕ фӕсчъылдымы кусджытӕн райдыдтой фӕрӕзтӕ фидын. Уыдон фыст цӕуынц президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Фӕсчъылдымы кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕйнӕ 10 000 сомы. Хӕсты хайадисджытӕ идӕдзтӕн та фӕйнӕ 5000 сомы. Хӕсты куысты гарзджын тыхты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты ветеранты ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕ абон бӕрӕг кодтой дӕсгай бинонты, цӕмӕй сын сӕрмагондӕй радтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. 31 идӕдзы ӕмӕ 37 фӕсчъылдымы кусӕджы ацы бонты райсдзысты, цы фӕрӕзтӕ сӕм ӕмбӕлы, уыдон. Ацы аз хицауады ӕрдыгӕй ацы ӕххуыс фыццаг нӕу, банысан кодтой фӕсчъылдымы кусджытӕ сӕхӕдӕг. Мах уарзтам стыр бузныг нӕ хицауады дӕр. Ерын онг мӕнӕ ничи нӕ рӕвдыдта, фӕлӕ нӕ мӕнӕ нӕ президент куы фӕзынди, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ уже дыккаг хатт нӕ барӕвдыдта, бузныг стӕм. Бузныгы ныхӕстӕ зӕгъӕн фӕнды мӕн алы хатт дӕр, алы бӕрӕгбон дӕр, мӕнӕ ветеранты бӕрӕгбонтӕ кӕцыдӕриддӕр ма уа хицауадмӕ, мӕнӕ президентмӕ именно баулӕфӕ, уӕддӕр алы хатт дӕр сын сӕ ном ссарын никуы сӕ фӕхъыг кӕнын. Мӕн фӕнды бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын президентӕн Алан Эдуардовичӕн, хӕуцы ӕххуысы мӕ уыцы хистӕрты кӕй ӕрхъуыды кӕнын боды хӕуты. Знауыры районы Алибары хъӕумӕ фӕндагыл цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныккалдзысты йыл хуыр ӕмӕ йӕ ауӕрӕхдӕр кӕндзысты. Раздӕр ма ахӕм куыстытӕ кӕм бакодтой, уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Алибары хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнынмӕ. Фӕндаджы уавӕры фӕдыл цӕрджытӕ хъӕуы администрацимӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой. Ныр ӕппынфӕстаг фӕндаг цалцӕггонд цӕуы сӕрмагонд техникӕ хафы ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕны. Заявление фыссын уыдис, коллективный заявление. Мӕ графикмӕ гӕсгӕ мӕ рӕстӕггӕ уже Алибары ӕрхаудта. Мәсәлән, мӕн аразӕм центральный фӕндаг дӕр арӕзт ӕрцӕуджи. Ӕмӕ фӕзилӕнтӕ кӕм сты, адӕмӕн план работы нын арӕзти, мӕ цӕусы планмӕ гӕсгӕ по графику аразӕм. Къӕвдайы рӕстӕджы-иу фӕндаджы дон фӕласта, ӕмӕ ацы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта шофыртӕн. Цӕрджыты дӕр-иу районы центрмӕ бахъуыд цъыфы цӕуын. Ныр километрӕй фылдӕр йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы фӕндагыл хуыр ныккалдзысты ӕмӕ ауӕрӕхдӕр кӕндзысты. Ӕмӕ фӕнды нымбалын мӕнӕ сӕ былтӕ аразӕм, планировкаджы сӕ арӕзт. Мастӕй фӕстӕ первичка стӕй ГПС мӕ каток мӕ афтӕмӕ гӕсгӕ сӕттӕ кӕнӕм. Знауыры районы администрацийы коммуналон службӕтӕ ма ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Фарны ӕмӕ Ног хъӕуы фӕндӕгтӕ дӕр. Али барфӕстӕ сӕм стӕй зӕгъинамӕ. Нымал дӕллаг зӕгъинӕ бакусыстӕм, Терегон, Вахтана, афтӕмӕн сты по графику, Велитерге дӕр, Бахъаты хъӕумӕ дӕр аразын хъӕуы. Уым Зиулетӕй Принейы фӕндаг дӕр аразинаг у, Цънелисы фӕндаг дӕр нын аразинаг у, Цънелисӕй Лопанмӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъӕуты фӕндӕгтыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕудзысты этаптӕм гӕсгӕ. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕн равдыст арӕзт ӕрцыд Мӕскуыйы. Цхинвалмӕ ӕрцӕугӕ уыдонӕн уыд пресс-конференци. Нывгӕнджытӕ радзырдтой сӕ равдыстыты тыххӕй, сӕм цы хъуыдытӕ ис, уыдон тыххӕй. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци, кӕцыйы хатт райстой нывгӕнджыты баиугонд Цхинвал фондзы ӕвзонг нывгӕнджытӕ. Уыдон радзырдтой Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг равдысты сӕ хайадисты фӕдыл. Это очень значимое как для нас, так и для республики мероприятие. Для нас это своего рода информационный прорыв, да, потому что впервые за долгое время художники республики получили возможность выставиться за пределами республики, причем сразу в Санкт-Петербурге. Вообще наша творческая группа Цхинвал Five, основное наше направление – это вовне республики, она нацелена. Потому что благодаря искусству и культуре мы можем продвигать интересы нашей республики. Культурӕйы министрады нывкӕнынады фӕдыл сӕйраг специалист Цхуырбаты Джульеттӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, равзаргӕ фӕзуат Чехойты Асланы номыл ног музей равдыстӕн у иууыл хуыздӕр бынат. Выбрана очень хорошая площадка в центре Санкт-Петербурга. Директором музея является Кочиева Ирина. И они сделали все возможное для того, чтобы мы успешно провели свое мероприятие. Саулохты Георгий лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта равдысты фӕдыл ӕмӕ рахуыдта нывкӕнынады къабазы стыр ӕнтыст. Афтӕ ма радзырдта хуссарирыстойнаг нывгӕнджытӕн равдысты хайад райсын цы фадӕттӕ дӕтты, уыдон фӕдыл дӕр. Мы хотим поблагодарить, я выскажусь от лица всех художников, главу нашего государства Алана Эдуардовича. Благодаря его помощи, в первую очередь благодаря его помощи, наша творческая группа получила возможность поехать в Санкт-Петербург и представить наши работы. Также необходимо отметить большую проделанную работу Министерства культуры, лично Рады Филипповны, а также нам очень помогала Джульетта Ароновна, потому что подготовительная деятельность, она была очень большой, мы напряженно к этому готовились. Саулохты Георги ма радзырдта, зӕгъгӕ, равдысты равӕрд ӕрцыдысты хцайӕ фылдӕр уникалон куысты. Наших работ были представлены сейчас в новом музее в Санкт-Петербурге. Направление, еще раз, была живопись и графика. Плюс я могу сказать, что у нас было шесть человек, шесть художников выставлялось, и у каждого свой уникальный стиль, не похожий на остальных. Вот этим наше искусство интересно и примечательно. То есть присутствует как национальный колорит, национальные мотивы, чтобы зритель видел, откуда мы приехали, что мы представляем, что мы хотим занести. Также современные мотивы, современные мировые мотивы в работах наших художников. Ӕвзонг нывгӕнӕг Дзигойты Карина банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм равдыстыты хайад райсын хорз фадат у ӕппӕт дунейӕн дӕр Хуссар Ирыстоны фӕдыл радзурынӕн. Нывтӕй алкӕцыйы дӕр ӕвдыст ӕрцыд ирон адӕмы цардыуаг ӕмӕ культурӕ. Отмечали тот факт, что их сложно удивить, конечно, это искушенная публика, но им очень понравилось, что в своих работах каждый художник рассказывает об Осетии, о культуре Осетии, и людям это интересно, и я думаю, все мы считаем и согласимся с тем, что единственное, как мы о себе можем заявить миру, это через искусство, через культуру. Нывгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, нывкӕнынады къабаз размӕ нӕ цӕудзӕн ӕрмӕст иу равдысты хайад райсыны фӕстиуӕгӕн. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппынӕдзухӕй хицӕн равдыстыты хайад исын, уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр ахӕм цау ахсджиаг у алкӕцы нывгӕнӕджы царды дӕр. Четхъоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Телепроект Дзырды финалистты къухты ӕфтынц радон ӕнтыстытӕ. Уыдонӕй дыууӕйӕ, Санахъоты Алинӕ ӕмӕ Уаниты Валерия, систы Цӕгат Ирыстоны конкурс Ирон ӕвзаджы уӕлахиздзаутӕ. Сӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы масштабон проект Дзырды финалисткӕтӕ Санахъоты Алинӕ ӕмӕ Уанеты Валерия систы ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕ аив бакӕсыны фӕдыл ноджыдӕр ма иу конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Уыдон фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ бацахстой Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы приз рамбулыны фӕдыл онлайн-конкурс Ирон ӕвзаг-ы. Конкурс организаци кодта ӕхсӕнадон организаци Ирон фӕсивӕд. Уыцы конкурс уыди дыууӕ республикӕйы хсӕн ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма уырныдта, афтӕ кӕй джахбынат кӕй бацахсӕм. Ӕмӕ мӕм куы фӕзырдтой, уӕд мӕхи дӕр нӕ бауырныдта. Бакастӕн Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Куырыхон Ирыстон». Тынг ӕхсызгон мын уыди, куы мӕм фӕзырдтой, мӕм нӕ куы сагътой, дыккаг бынат кӕй райстон. Уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн мӕ бахауджынӕн призерты хсӕнмӕ. Чызджытыл цӕуы цыппӕрдӕсгай азтӕ. Алинӕ ахуыр кӕны Цхинвалы фарастӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ Валерия та аивӕдты лицейы. Сӕ ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ дыууӕ дӕр цыбыдис кӕнынц национ культурӕмӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон фӕдыздӕхӕнтӕм дӕр, архайынц спортӕй ӕмӕ цӕуынц кафджытӕм дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллонӕн йе взыгъддзинад ӕмӕ йӕ ахаст ахуырмӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕм дӕр алы ран дӕр йӕхи тынг хорз равдыста ӕмӕ ӕвдыста. Ахуыргӕнджытӕм хъуыста, аргъ сын кодта, уарзы йӕ мадӕлон ӕвзаг. Алыхуызонӕй дӕр фӕстӕ нӕ лӕууы бырсы размӕ. Мӕ тынг сӕрыстыр. Ахӕм конкурстӕ сты тынг ахсджиаг конкурстӕ, арӕхдӕр сӕ куы уазиккой, уӕд уой тынг хорз. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн конкурс уагъд цыд фӕндзӕмӕй фынддӕсӕм маймӕ. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд видеоролик сисын, кӕцыйы хайадисӕг ӕмдзӕвгӕ кӕсы ирон ӕвзагыл. Ахӕм темӕйыл Ирон ӕвзаг Ирыстонмӕ хӕзнатӕ. Видеоролик арвитын хъуыд конкурсы организатортӕм. Афтӕ ма банысан кӕнын хъуыд хайадисӕджы ном, мыггаг ӕмӕ фыды ном. Цы кары у, цы ӕмдзӕвгӕ кӕсы, уый автор чи у ӕмӕ куыд хуыйны, уыдӕттӕ. Мӕ Ирыстон, ӕз амӕлдзынӕн искуы, Фӕлӕ цӕрдзӕн мӕ сыгъдӕг уд мӕнӕн. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы. Ӕз ме стыр уарзт ныууадздзынӕн дӕуӕн. Мӕ Ирыстон, дӕ зӕрдӕ цавд хатын, Дӕуӕн ӕрхын мӕ уды зын, мӕ рыст. Сӕйраг у уый, кӕй бамбӕрстам кӕрӕдзи, Эмоцитӕй кӕй разындыстӕм хызт. Конкурсы номыртӕн аргъ кодта жюри, кӕцы сконды уыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артисткӕ Залина Малкарова ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Мыртазты Тимур. Конкурсы организатортӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты призтӕй ӕмӕ грамотатӕй. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Адыгеяйы уагъд ӕрцыдысты дыккӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ мини-футболӕй, хайад сӕ райстой сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ерысты хайад райстой Цхинвалы скъола-интернаты командӕ Алантӕ ӕмӕ Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ цалдӕрӕй. Уыдон уыдысты иу командӕйы сконды ӕмӕ бацахстой дыккаг бынат. Нӕ сывӕллӕттӕ акодтой цыппар хъазты. Финалы фӕхӕрд сты Краснодары командӕ. Ерыстӕм ацӕуынӕн ахуыргӕнинӕгтӕн финансон ӕххуыс бакодтой президент Гаглойты Алан ӕмӕ Национ банчы къухдариуӕгад. Соревнования проходили в очень сложных условиях, потому что принимало участие семь команд, сильнейшие команды Южного федерального округа, Северо-Кавказского федерального округов. В том числе были приглашены из Беларуси, там были, принимали участие из Беларуси, из Ставрополя, Краснодарского края, Адыгеи. Вот эти они принимали. И первое место заняли команда Краснодарского края. Второе место заняли мы с правом участия в финальных соревнованиях, которые будут проходить в городе Санкт-Петербург в августе месяце сего года. Наша команда была усилена еще и джавскими ребятами. Уӕлахизы боны цытӕн Дзӕуджыхъӕуы гом турниры ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Хуссар Ирыстоны теннисисттӕ. 11-аздзыд спортсменкӕты хсӕн пьедестал иууылдӕр бацахстой паддзахад Аланийы минӕвӕрттӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Уӕлахиздзау ссис Хъуылымбегты Виктория. Дыккаг бынат бацахста Лалыты Аза ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Габуты Илона. Ацы кары къорды лӕппуты хсӕн та бронзӕ майдан бафтыд Ролан Кулишовы къухты. 14-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майданимӕ ӕрыздӕхт Балдан Дашиев. Чызджыты хсӕн та бронзӕйон призертӕ систы Майя Къасрадзе ӕмӕ Къуылыхты Заринӕ. Ацы ӕнтысты фӕрцы ацы ӕртӕ спортсмены бахаудтой Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгондмӕ, кӕцыйы сконды хайад райсдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты «Шаг в будущее». Спортсменты бацӕттӕ кодтой Джиоты Мириан, Уалыты Иринӕ, Остъаты Лидия, Кӕсойты Изета ӕмӕ Кӕсойты Лариса. Джиоты Мириан ма куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй бузныг зӕгъынц, хицауады сӕрдар Джусойты Константинӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 9, изӕры рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 10, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.